Banyak yang berpendapat masa kecil era 80-an, 90-an, di mana teknologi masih terbatas, anak-anak zaman itu lebih interaktif, lebih kreatif, lebih solid, eh lebih fight gitu, nggak manja. Padahal mereka sering di luar rumah. Mungkin lingkungannya kali ya yang membentuk. Anak-anak sekarang lebih banyak di rumah, lebih egois, lebih memikirkan diri sendiri. Ya pengaruh gadget kali ya. Setuju nggak sih?